Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello? Bachilufya mwabomba shani? Bwina bwina feshani mayo. Ah, kwena inani telefoni iyi natiye ama Bachilufya ala ine nshilelala. Mm. I am very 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 disturbed. Mm. I'm very very disturbed because my people are being jailed 24/7. Imagine. Now I want to I I want to speak with HH. HH, do you know my name? I am asking you by HH, do you know my name? I'm gonna really come and deal it in 2026. Okay? It's not our fault that you sold your own brain to the Westerners. I am telling you now. It's not our fault that you don't have a brain to use. Huh? So you cannot start arresting my people 20, 20. I cannot really, I am really, really upset, really. Inanikane hate speech, your hate speech, since you went in power 2021, you have not arrested your relatives, you have not arrested the other ones apart from Bembas. Ushe ama Bembas, ushe afotwa kuchitani finshi. I have been asking you guys, Chilema, how much can we pay? Because we will not change our names. So do you understand? We will not change our names. So and you have claimed yourself that you are a champion and you are a great leader. Now, if I ask you, by HH, can you point out of what you have done since 2021? What have you done? You are a man and you got married to a Zambian, you got married to Zambians. Up to now, you have failed to make Zambians pregnant. Huh? We gave you that, okay, you are a champion, economics, whatever. Now, can you give us children? You have failed. You have no shame yourself. Huh? I don't understand. You have no shame. You have brought your relatives and cadres in Zambia police, huh? In the name of your relatives and cadres, and the professional police, they are out of office. We know everything what is happening in my church. Now, I just want to say the last point. If a person has sold a brain, even when you advise him, he cannot use it because he has no brain to use. Huh? Thank you, my sister. Let me take. No. My sister, my sister. Let me take some more calls so that other people can. I've got a number of people that are calling. Please, hello. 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 Good evening, Mr. Tayali. Good evening. Yes. Today I want to talk on your show. Thank you. Time. Yeah. So I've got so many issues, but I'll point a few of them. Mm. One, the president of Bafilo Kwesh ama moral values pakwa practiced by Tayali. Mm. Abantu bafwile bakwata peace. Mm. Frustration y'abantu. Mm. Ilalenga omuntu okushita ekiri kyonse nangula okulanda ekiri kyonse. Ala? Abantu alefa okushita basi. Mm-hmm. I hope wale ufufu mulela ndamwe. Please go ahead, my sister. Filya baletwa ba parliament ba president. That we need to practice moral values. But that it cannot happen. Abantu balisenda emililo mu fifuba. Abantu balacilikila abantu tabaicita express. Freedom of expression y'abantu yalinyansililwapo. Abantu balikwata ifyakulanda ifingi ifyakuilishanya nga mwa upper ground. Abe mwaice, abe mukalamba, bakote, all ages. Batayali abantu baleilishanya. Nomba ukuilishanya kwakaena fikala mukati. So lilya fileikala mukati nga baisa musonkola mufe nangu nga cacilamo teti umuntu nalala insala inshiku shibili pa mulandu wakwe bati ubunga bwalidula. Batayali elo bese bamwe bati iwa kwikala fye zina ngu cilekalipa tali alatukana. Umulandu wakwe bati nasenda efisendo. Ifimucilile, ificilile na pa bumi bwakwe. Na mumayanda fye balenda ati ifyupo filepwa sana. Nicishako bati abantu balecula. Emukwayo. Landenipo napo pene ma. Icha number 2. But what we are seeing in Zambia is very, very bad. Justice is not being given to these other tribes. I always wonder what our president has created for our brothers and sisters, the Tonga people. You know? It's not every Tonga person who's No. bad. But trust me, people have got that hatred on Tongas. Why? Because justice is not given as it is supposed to be given. When these other tribes just open their mouths to say anything concerning the Tongas, you see how Tongas with fake accounts will come out on social media, brushing off that person. So now you can imagine if in 2026, the how are we going to live with these our brothers? How are they going to come back to other tribes? Those things should be questioned. We need to have human hearts. But tayari, we've been oppressed so much. Tatulanda fye fintu fyalikalipa. Ba president balingile okulabika efintu in practical. Not balefibika fye pa paper. Awe. Lelo balanda okweba ati abantu bafwile bakwata freedom of expression. Mailo ati yo twalaleta act yakweba ati yo abantu baleka okulanda ku social media. No, that's being hypocritical. That's being hypocritical. I want to call upon every Zambian citizen to get involved into this fight. We need to liberate ourselves. Come 2026, I'm calling upon every youth in this country to stand up, to be part and parcel. If MMD did it, it was a movement. It pushed Bakaunda to make sure that bachinja nankane ukufuma kuli one part state to democratic state. Bali bapushinga Bakaunda okwata early election. That was just a movement. It was not, and it never had a president. President Chiluba was just brought in later after they saw that there will be elections. So I'm calling upon every youth to stand up, rise, awake. Let's work together. This good governance movement you've seen, it has got a lot in it. Whereas the voice of the young people will be listened and will push. You can imagine where 2 million youth stand up to say we want early elections. Can police contain that? No, they can't. They It can't. cannot. So I'm calling upon every youth to ask about this good governance movement. Thank you, my sister. Thank you. It is for the good. Thank you. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.